Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa ni da mai sota ena kena sagai tiko me yacovi keda tiko mai na wai savasava. Na wai keitou dolava mai Naivaka, na tikina Naivakasiga, me vakayagataki na matanitu e via 98,000 na dola. Kena lava ni kena vakayagataki. Koya e vakayagataki mai Daroko, levu ni lava e vakayagataki kina e via 138,000 na dola. Na lava mai Lomanisaqa, keitou dolava tiko na yakavi nanoa, e sivia tiko na 158 tiko na udolu na dola. Ena kena sagai me vakadrodroi na wai kei na 30 vakacaca na vuvale ka ra tiko ena loma ni tikotiko ya. Ia vakavinavinaka. Nikua sa na otioti tiko ni project ni veivakatorocaketaki ni wai e drodro mai na dela ni vanua i cake. Dela ni vanua se na wai drodro se na wai vure. Dau tagai vei na dela ni vanua mamaca. Me na mai tavoca tiko na noqu gade mai qo i Vanua Levu ena nodatou tikotiko vakaturaga i Cawaro. Au raica tiko ni na kena ivakamacala ratou biuta vei au na vakalesilesi. Wai qo ena veivuke tiko na kena vakagunuvi e 40 na vuvale. Ka rauta ni na via 300 na lewe ni vanua era na vakayagataka tiko na wai. Ka rauta ni 100,000 na dola na ilavo sa solia na matanitu, solia kina na Water Authority of Fiji ena kena vakailavotaki na icakacaka levu ni veivakatorocaketaki. O ni sa na gunuva tiko mai, o ni sa na vakila tiko na kena vinaka na lewe ni noda koro vakaturaga i Cawaro. Ena levu ni uma ilavo e vakayagataki qo e wili tiko kina e dua na iso ni wai vou se na dam, kei dua na taqi simede se na reservoir, na vanua me maroroi kina na wai ni sa lako mai na vakaso ni wai. Ka rawa ni tawana e rauta ni 45,000 na lita na wai me na maroroi tiko ena loma ni taqi. Na cakacaka oqo e oka tale ga kina na kena vakadavori na tolo ni paipo kei na kena coba e 14 na paipo ni wai ena noda loma ni koro vakaturaga. Au gadreva meu taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka vei kemuni yadudua sara. Veiliutaki vakavanua, veiliutaki ena loma ni veimataqali, na loma ni matavuvale, vei kemuni na turaga kei na marama. Au kila ni o ni vakaitavi sara vakalevu ena kena sagai me vakadrodroi ni wai. Kemuni na turaga, na itavi ko ni vakacalati kemuni kina ena kena lai caka na cakacaka eso me vukei iratou tiko na neitou vakalesilesi, sa ka levu na vakavinavinaka ni matanitu. Au vakaraitaka vinaka vei keda, vata na matanitu, ke dua na ka e dau vinakata me dau cakacaka vata na matanitu vata kei keda na lewe ni vanua ena kena sasagataki na veivakatorocaketaki. Veivakatorocaketaki da me yaga kece vei keda, da vakaitavitaki keda kece kina. Kau sa gusu ni matanitu ena noqu itutu vakaminisita, mada qo au wili au ena veilesi ni turaga na Prime Minister, ena vosa vakapalagi au Minister ni Infrastructure, Meteorological Services, Lands and Mineral Resources. Infrastructure e oka kina na wai, na gaunisala, na livaliva vata kei ira na wavu, ka na wavu lalai. Na Meteorological Services, e laurai kina na kena dikevi na draki, na kena dau soli na varo ni cagi vata kei na varo ni waluvu. Na Lands, na qele ni matanitu, vata kei na Mineral Resources Department, na iyau bula ena loma ni qele. Ya na tabana au veiqaravi kina ena veilesi ni gauna ni turaga na Prime Minister. Kau vakavinavinaka kina ni rawa ni mai tiko na siga nikua, meu veivakadinadinataka. Vakadinadinataka na nomuni tokona mai vavinaka na ka e mai saga na matanitu me yaga ki vei keda raraba. Vinaka vakalevu na nomuni veitokonitaka tiko na lewe ni vanua. E tukuni vei au ni lima na vula na kena qaravi tiko mai na cakacaka oqo, ka tekivu mai na vula o Tiseba ena yabaki sa oti. Au sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena nomuni veimaroroi tiko, kemudou na vakalesilesi, nomuni raici ira tiko, maroroi ira tiko ena itavi bibi era mai qarava tiko. Kemuni na turaga kei na marama, na wai savasava e dua na ka bibi ena noda bula na tamata tabusaka yani yadudua. Ka bibi na noda bula na wai. E sega wale ga ni kena vakayagataki ena veiqaravi e vale, na vasaqa, na kana, na gunu ena veisiga. E bibi tale ga ena kena valuti na mate dewa mai ena wai me vaka na taifote. Na kila na loma ni vica na vula sa sivi tiko keda oqo, e tatara tiko i Viti na mate oqo, na typhoid na yacana vavalagi. Au sega ni kila se tatara i Vanua Levu, Macuata se sega, e tatara tiko vakalevu mai Nasasavara. Eso era mate sara tiko ga kina. Ka na vakabibi kina me na wai me da gunuva me sagai me wai savasava, me maroroi, me kakua ni dua na ka e curu ena loma ni wai ka rawa ni vakavuna na mate. Ka tiko tale ga na mate oqo na leptospirosis, ka so sa mate tiko ena Viti. Leptospirosis e basika mai ena nodra suasua na manumanu, ni na butuka yani ka mavoa tiko na yavada, e rawa ni curu mai, curu mai kina na yagoda, vakavuna tale ga na mate. Ena bibi ni kena maroroi tiko na tamata, tabasaka yani, ena vuku ni mate ka rawa ni vakadewataki mai na wai. Na vuna e sasaga tiko kina vakaukauwa na nomuni matanitu ena nona igu taucoko, me da na gunuva na lewe i Viti na wai savasava. Me kakua ni dua e vo. Kakua ni ra gunuva ga na wai savasava vei ira tiko na veitauni, keda tale ga eda tiko na taudaku ni koro lelevu vata kei na noda veikorokoro. Ni da rai lesu, eda na raica ni so na veisau lelevu sa mai vakayacora tiko na nomuni matanitu me rawa ni yacovi keda kina na sasaga levu oqo ni kena sagai me vakadrodroi vei keda na wai vinaka vata kei na wai savasava. Matai, ena kena vakavoui na noda yavu ni vakavulewa ena yabaki 2013. E sa okati na noda semati kina na wai savasava me dua na dodonu. Ena yavu ni vakavulewa ni 2013, ena imatai ni gauna sa qai biu na noda yavu ni vakavulewa na dodonu vei keda kei ira na lewe ni Viti me da rawa ni da namaka tiko ni na yacovi keda mai na wai vinaka, na wai savasava. Sega ni dua na yavu ni vakavulewa e liu me a volai tiko kina ni sa noda dodonu na lewe i Viti kece me yacovi keda mai na wai vinaka vata kei na wai savasava. Na yavu ni vakavulewa oqo, 2013, e volai kina: Nomu dodonu vakalewe i Viti me yacovi iko mai na wai vinaka, na wai savasava. Ni sa volai ena yavu ni vakavulewa, sa qai bolebole vei na matanitu me raica me yaco. Dua na ka me iko vola dua na lawa, dua na ka. Kena ikarua na nomu cakava, nomu tuvana na nomu ituvatuva vakamatanitu mo raica me yaco na ka ya. Ya ko ratou vakaitavi tiko ni vakalevu ratou na tabana oqo. O ratou na tabana ni Water Authority of Fiji, solia na matanitu vei ratou na ilavo me ratou saga me ratou, me yaco na takete ko sa biu tu ena yavu ni vakavulewa. E dua na bolebole levu, da vakila baleta eda veiyawaki. Veiyawaki, so na vanua e tu ga ke, so na tikotiko rawa ni tolu ga se va na vale. E dua na cakacaka levu na kena sagai me yaco yani vei ira na wai vinaka vata kei na wai savasava. Kena ibalebale ni sa nona itavi na matanitu me raica ka me cakacakataka na noda semati ki na wai savasava, se me kena vakadrodroi na wai savasava ki na veivuvale yadudua e Viti. Kena ikarua, ena kena cakacakataki na sasaga oqo, e sa oka ena ituvatuva yabaki 5 kei na ituvatuva yabaki 20 ni matanitu. Vakatokai ena vosa vakavalagi na 5-year and the 20-year National Development Plan. E koto kina na tuvatuva oqo, oya ena yabaki 20 30, 2030, me sa gunu wai savasava kece na lewe i Viti. Kena ibalebale na takete sa biu tu na matanitu sa vakaoqo e 8 na yabaki na kena sagai tiko me yaco na wai savasava ki na veimatavuvale yadudua. E takete levu meu kaya toka vei keda, sega ni ka rawarawa na kena sagai me na rawa oqo. Ia sa tiko na matanitu ena saga na igu taucoko me na rawa ni rawati na takete ya. Au gadreva meu vakananumi keda ni tiko na noda itavi na lewe ni koro kei na komiti ni wai ena kena qaravi na nodatou project me rawa ni drodro vinaka na wai ki na veivale yadudua. Kemuni na wekaqu, na cakacaka sa mai cakava oqo na matanitu e kena isau e 100,000 na dola. Ni sa oti na siga nikua, na ka kece sa mai biu oqo sa sega ni nona na matanitu. Sa na sega ni nona na Water Authority of Fiji, sa na nomudou. Sa na nomudou. Kena ibalebale sa na tiko kina na nomudou itavi, na nodatou loma ni yavusa, mo dou na raica me kakua ni caca vukavuka na drodro ni wai. Sa na tiko kina na nomudou itavi, mo dou maroroya, ke dou na qarava vinaka ena balavu ni kena solia tiko mai na project oqo na wai. Ko na ka bibi kina au nuitaka ni sa na tiko na gauna oqo na nodatou loma ni yavusa na komiti ni wai. Sa dua tiko na komiti ni wai, dua na komiti bibi. Sa itavi ni komiti oqo me na raica tiko mai na vaso ni wai na gauna dodonu me sava kina me sava. Ke so na vanua e leak tiko se drodro tiko i tuba na wai, me ratou vaqara, me ratou saga, me ratou bonata. Ka au kaya tiko, sa oti na project oqo na 100,000 kei na ka kece vakayagataki kina sa na soli yani ki na ligamudou. Sa na qai tiko na itavi bibi ni komiti. Itavi bibi sara na komiti me yadravi. Ke na cakava vinaka na komiti na nona itavi, ena drodro tiko ga na wai. Na gauna e yaco kina e dua na leqa, ke na yavala na komiti, ena cakava na cakacaka e dodonu me cakava, me drodro tiko ga na wai. Ke so beka na ka e nanumi me so na ka me voli mai, na itavi tale ga na komiti me raica me vakasokomuni mai na ilavo me rawa ni voli kina na veika eso me rawa ni drodro tiko ga kina na wai. Ka sa ka bibi vei keda na lewe ni yavusa me da solia na noda veitokoni ki na komiti qo. Keda yadudua kece sara. Itavi bibi na itavi ni komiti. Au kila ni so sa na digitaki tiko me lewe ni komiti ni wai, sa tiko sara ga e ligadra na kena drodro vinaka na wai ena veitabayabaki sa tu e matada. Ka qo sa soli, au sa nuitaka, sa nuitaka sa buli e dua na komiti ni wai me komiti vinaka. Ia sa qai tiko na noda itavi na lewe ni vanua meda veitokoni vei iratou na komiti qo. Ke so na ka eratou cakava, me veitokoni. Kena vaya, ena balavu, ena vinaka na wai ko ni sa gunuva tiko ena siga nikua. E dua na ka bibi au sa dau, ena loma ni vica na yabaki au sa mai veiqaravi voli kina meu qarava tiko na tabana ni wai mai na 2018. E dua na ka au sa dau vakabibitaka tiko na vanua e lako mai kina na wai. Na vanua e lako tiko mai kina na ivakasosoli wai. E so na vanua i vuravura e sa dau laurai, na vanua e dau levu tu kina na wai, kevaka eda lako yani kina da ta kece na kau na vanua ya, e dua na ka dau yaco vua na wai. E maca mai. Ke baleta sa tiko tale na noda itavi, na vanua e sa lako tiko mai kina na wai, vakalewe ni yavusa, meda raica meda maroroya na vanua ya. Na qarauna kena lauta na kau. So na vanua i Viti, na vanua e dau lako tiko mai kina na wai, sa lako yani vaqo na teitei, sa lai sivita yani na vanua e tiko kina na wai. Lakolako ga sa maca mai na wai. Ia maca ga ya baleta ni sa sega ni maroroya na kau, e dau maroroya na wai. Na tikina ya au sa noqu vakamamasu tale ga vei keda. Kena ikarua, ke sa na lai caka yani na teitei na vanua e vakaso tiko na wai, so na gauna dau vakayagataki kina na spray. Pesticide, na ka dau vakamatea na pest, ira na manumanu dau rai vakamatea na kau. Se na weedicide, na ka dau vakamatea na coca. Ko ira kece na ka qo, ena rawa ni yaco dua na gauna me lai vagaga, se lai vacacana na wai, na wai ga da gunuva. Oti ya na me vacaqe kina tale. E ya tale ga sa noqu vakamamasu ena siga nikua. Ke sa raica na komiti ni wai, dou raica na lewe ni yavusa, dou raica me maroroi na vanua ya. Me rawa ni lako tiko ga mai na wai, lako tiko ga mai na wai, me baleti keda, e? Kena iwatiwati ga, ke sa tiko na wai, au kerea ga me kakua ni vasabusabutaki. Kakua ni vasabusabutaki. Sa noqu masu, noqu kerekere. Ni maroroya vakavinaka. Na wai na ka e solia vei keda na Kalou. Lutu mai na uca, tu mai qori ni loma ni wai, drodro mai, ni sa lai tagava, ni sa qai biuta mai me ni vakayagataka. Sa noqu masu, noqu kerekere me kakua ni vasabusabutaki. Me rawa ni yaga vei kemuni, yaga ki na noda bula ena veisiga yadudua. E beka ga na ka au sa via kaya vei keda ni siga nikua. Au marau vakalevu niu mai tiko. Baleta na wai e dua na ka bibi vei keda. Ni sega na wai, sega, e rua ga na ka ke sa sega vei keda, keda sa leqa. Dua ga na ka da curu tiko loma qo. Ko na cagi da gunuva tiko. Na cagi ko da curuma, ko da bula tiko na tamata, vakatokai na vosa vapalagi na oxygen, e? Na oxygen qo e lako mai vei? Oxygen qo e lako ga mai vei ira na veivunikau tiko. O na raica ni ko curu i Labasa, ni ko lako i Labasa dua na siga katakata, e duidui na boi ni cagi ko ceguva. Baleta ni simede i vale kece. Ni o curuma dua lekutu tu qori, o na vakila na cagi e duatani. E ya na oxygen. E ya na oxygen na cagi da gunuva. Sa noqu masu, noqu kerekere me maroroi. Ka marautaki vua na matanitu ni rawa ni solia dua na ilavo. Solia dua na ilavo ni veivakatorocaketaki me na yaga vei keda na lewe i Viti. Baleta e rua ga na itavi levu ni matanitu. Dua me liutaki keda, me dusia na vanua me da lako kina. Kena ikarua na, ni sa biuta e dua na dusidusi ni vanua me da lako kina me cakacakataka me rawa. E dua vei ira na ka ka taketa na matanitu me yaco vei keda na wai vinaka vata kei na wai savasava. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sa mai rawa na noda project nikua. Ia ena vica ga na vosa oqori sa ka marautaki dina kina vei au me dolava na Cawaro Village Rural Water Project. Vinaka saka vakalevu. Na yacaqu o Aisake Tusauma Galodamu. Au mata ni tikina na Tinoudu. Au lai qarava saka tiko ga na veivakatorocaketaki na loma ni tikina o Udu. Au na cavuta tiko noqu vakavinavinaka vua na turaga Prime Minister. E sega tale ni dua na veiqaravi vaqo au se bau raica vakadua. Keimami sa mai raica sara ga ena veiqaravi ni matanitu veiliutaki tiko na turaga Prime Minister Voreqe Bainimarama. Au vakavinavinaka vakalevu na siga nikua ni yaco mai na turaga Minister o Honourable Usamate. E sa vakaraitaka tu ena auwai ni matanitu ena vuku ni tuvatuva e sa tuvalaina na matanitu me baleta na vakadrodroi ni wai. E sega wale ga ni keimami rogo talanoataina wale ga se me dua na itutu wale ga me keimami lasutaki tu kina se me oca tu kina na neimami vakasama. Sa keimami vakadinadinataka, keimami sa raica sara ga e matai keimami votu na veivakatorocaketaki sa vagolei sara tiko ga mai na taudaku ni koro levu. Vakauasivi sara ga na neitou tikina o Udu ni a dredre oti na wai. Vinaka vakalevu.